Bella vecchi dramani, siamo in granasse, siamo tornati con un nuovo episodio di Mortal Kombat E visto che vi è piaciuto tantissimo l'altra volta, che abbiamo visto, veramente in tanti l'avete visto Oggi si replica, però vi diciamo che non abbiamo avuto il tempo di giocarci in questi giorni Perché tra Itadub e cazzi vari lui ha avuto la febbre, io anche non sono stato benissimo Non è che abbiamo migliorato molto il nostro gioco, però facciamo il nostro gioco E niente, facciamo casuali No, ma che Scorpion Ma è Scorpion? Io mi prendo Sub-Zero Facciamo Scorpion vs Sub-Zero, l'indistruttibile, Sub-Zero Ok, ci siamo E' qua? No, perché? E' qua Sì Uppercut per lui, è ancora, incredibile Attenzione, combo, di Sub-Zero Bam Non è così Ah, per cazzo Che cazzo non sta, per cazzo E poi Ah, per cazzo No, per cazzo sta manna, fa me capire La presa, c'è Lo sconda Attenzione, manca poco No, no Boom, boom, boom No, ma che culo Guardate quanto ti mancava Fai schifo, fai Sì, raggi X Oddio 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 Che schifo Vieni qua Boom, boom No, ma la C2 Ah, per cazzo Perché non mi fa il cazzo di cazzotti di merda Oddio, gli sta facendo male? Mamma mia, fa un perfect qui Sì, no, non è vero Ok La cia è perfetta È una cia perfetta Ah, per cazzo Eh, questa la vinco io, eh Eh Oh, numero Eh, incredibile Si atterrano Oh, dai un po' Boom Oh, si para Boom Oh, ma l'ho fatto per caso male? Eh Zio Spam Sì, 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 zio Final round Boom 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 A terra Stai a terra Che cos'è? Che cosa mi ha tirato? È un uomo Oh, che cazzo Bam Mamma mia, fa male Suzzirò l'odio comunque Tu sia No Qua pelata Vieni qui Vieni qui Oh, vaffanculo Hai capito? Qua pelata Sì, vabbè Vaffanculo Per te, avete visto Ho mai finito però Se incoglio Sti cazzo Boom Boom Oh Ho presa bene Boom, boom, boom E l'amato Oh, per cazzo Porco due, cazzo Ma che danni fa Questo fa troppo male Rega, ma che No, fermatelo No, rega Fermatelo C'è, è un mostro E vabbè Ma questo è lento però Ho capito Però sti cazzi Cioè Se è lento Ma con destro Non me togli Metà vita Chi te sei in cura Attenzione Attenzione Che tu sei questa cosa? Boh, boh Boh No, no No, no Oh Non per cazzo Quello lì sta a fallarmi No, che cazzo Boh E ancora Boh Boh Hai rotto il cazzo Oh Hai rotto il cazzo Ah, per cazzo Tuzia Che cos'è questa cosa? GX No, dai Ferrator vince Boh Raggi X Ragazzi Sbam E poi ancora Oh Quindi serve a qualcosa Si, si, si A qualcosa Ah, ho capito Guarda Cioè Regano Troppo forte Troppo forte Ma quale troppo forte Qualcun 2 È una pipa allucinante Ecco C'è proprio il mio Che una pipa Oh, è Ah, per cazzo Tensione Ma, regà Cioè È mostruoso il mio No, ho sbagliato Dopo la fine Ha, non po' rotto, eh Cioè Ferrator è un mappesco, regà Faride Ah, comunque Ferra E Tor Ferra Tor Ferra E Tor Combo Affanculo Affanculo Merda Oddio Rey Mysterio Ma che ha fatto Mi spieghi Ma che Boh Come si fanno Ste cose Boh Eh, sì La merda Boh A merda Vai Boh Ancora Boh No, eh Eh, uppercut Attenzione Che sta là Uppercut Fa qui Vedi Sonia Blade Ragazzi Ma che cos'è Ma che BOOM Smackdown Battista Chi è Con due BOOM Oh, regà No, fermate C'è Da Mi Che dice GX Io No Un Cazzo Stavo Ero Peccato Puro Attenzione Oh mio Dio No No Ma Mia No Fanculo De poco Già Se regalo Tutti Rikon Legends Che spettacolo Non devi venire No Ma Per Ma Ha Ha Quello Lo Fa Io A Stronzo Oh Ha Rotto Il Cazzo C'è Devo Di Gli Fa Male No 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 Per No Che Cazzo Il Martello Va Bam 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 Che Culo Facci Tu Abba No No Ma Gabbè Vaffanculo R2 Quadrato Pezzo De Merda Vieni Qua Ah Oddio Mi ha Andato Denta Piccola Ah Cazzo Oh Ah Raga E Ci Spence Il Sigaro Gabbè Fatti Denta I Bazzia Piccola Ti Mortire Sonia Rex La sei chiamerata Oggi Pazzale Si Vabbè Raga Io ho rotto Un po' Il culo Vabbè Ti ho avuto Il culo Che era Jigs Non sono Entrato Se no Te l'avevo Fatto male L'avevo Fatto apposta Infatti Un mago Di Mortal Kombat Deve andare a giocare Le LS Comunque Ragazzi Ti cazzi Cioè Esl Comunque Noi Ci mettiamo Al prossimo video Vincerò Poi vincerò Io mi allenerò Tutto questo tempo E vincerò Perché sono Dunque Sonia Blade Veramente forte Noi ci mettiamo Al prossimo video E se vi è piaciuto Lasciamo 5000 like Bella Bella